Hola a todos, pues en esta ocasión vamos a aprender a cómo reparar un microondas. Lo primero que tenemos que hacer pues es conectarlo para ver qué falla trae. Conectarlo. Nos damos cuenta que se pone a trabajar directamente. Este puede ser un error del microswitch. Procederemos a desarmarlo. Todos los microondas se desarman de la misma manera. Solamente tienen que checar si se mueve la cámara, se está moviendo esto. Lo único que tienen que checar es quitar los tornillos, los laterales y de la parte de trasera. Puede ser astriado o de cruz. Por lo regular son 6 tornillos que hay que quitar. Ese error nos lo puede dar, puede ser que un microswitch se haya quedado pegado. Si ustedes no tienen nada de experiencia en lo que es algún electrodoméstico o electrónica, pues de preferencia no le metan la mano, ya que son aparatos muy peligrosos, reciben la carga, entonces pueden llegar a correr hasta los dedos, o una descarga bastante elevada por el transformador que traen. Les voy a enseñar también a cómo descargarlo para manipularlo correctamente. De preferencia hay que usar guantes. Yo en esta ocasión no uso porque, bueno, ya prácticamente tengo bastante práctica, que nunca hay que escatimar en seguridad, pero bueno. Ya que quitamos todos los tornillos, un microondas se desarma. Jalan estas dos partes, las abren hacia los lados. Ya que las jalan hacia los lados, meten los dedos en esta parte de aquí y lo botan hacia atrás. Ahí están. Unos están muy duros, otros están muy suaves. Bueno, voy a bajar esta pieza. Bueno, ya que la bajé, voy a voltear esto. En esta parte hay varias piezas. Esta pieza que ya se derritió por completo, esta pieza es esta es para ayudarle al ventilador a enfriar mucho más rápido el magnetrón. Antes de meterle mano, lo que vamos a hacer es descargar esta pieza que es el capacitor. Lo pueden descargar con unas pinzas o con unos desarmadores. Lo único que tienen que hacer para descargarlo es tocar las dos puntas y listo. Si no es muy visible, lo botamos siempre con puntas aisladas, herramienta aislada pues. Ahí está. Ya lo tenemos aquí y no se espalda y se escucha un tronido. En esa no hay nada porque como se estuvo pegando directo, bueno. Esto ha trabajado muy mal. De hecho ya derritió esta pieza hay que hacerse la nueva. Y bueno, lo primero que vamos a checar, que si sirve, es el fusible. Lo checamos rápido de todas formas. Si tienen un multímetro con continuidad, vamos a ponerlo. El fusible está en estos laterales, el cual está bueno, lo vimos porque prendía. La otra pieza que tenemos que checar es que es el magnetrón. Esta pieza se checa con un foco en serie. A ver. Vamos a ponerlo. El foco lo tenemos aquí y vamos a proceder a conectarlo. No saben cómo hacer una serie es muy fácil. Solamente es poner un foco en un solo polo de una extensión. Se fijan, si toca, prende el foco. Entonces, si pongo en cualquier terminal de estas y prende aquí o chispea, quiere decir que esta parte que se llama magnetrón, que es la que se encarga de calentar, está en corto. Al parecer, está buena esta parte. Ahora la otra.
está buena esta parte también, y aquí debe de prender. Al parecer el magnetrón está en buen estado. Esta pieza es la que más se daña, por eso dejan de calentar. Entonces lo que vamos a proceder a hacer es a la detección. Lo voy a conectarlo. Ahorita no va a trabajar porque no tiene conectado el magnetrón. Bueno, aquí va a prender. Estamos bien, lo que estoy viendo ahorita, si se escucha ese ruido es porque está en directo el transformador. Cada que lo conecten, chequen que no vaya a tener algún tipo de carga, porque si no es muy peligroso. Bueno, ahora para checar estas piezas hay que sacarlas o desconectarlas, lo que se les facilite más. En mi caso yo voy a desconectar esto y vamos a checarla. Primero con la puerta abierta, después con la puerta cerrada. Uno debe estar en algún estado que es normalmente abierto o normalmente cerrado, o comúnmente abierto o comúnmente cerrado, como se facilite. Aquí no prende. Si le cerramos debe de pitar. Eso quiere decir que está en buen estado. Para que no vayan perdiendo la continuidad de lo que hacen, vuelvan a conectar. Bueno, ahora voy a desconectar el de hasta abajo, ya que el otro es de 3 pinos. Ahí prende, ahí debe de apagar. Está bien. Ahora vamos a checar el otro. Y este es el que viene de... además es el que manda la señal de si prende el foco. No recuerdo bien. Ahorita lo checamos. Hay que sacarlo con mucho cuidado para no dañar terminales. Si no, miren, este también es de 2. Entonces lo que vamos a hacer es lo mismo. Ahí está apagado, ahí está prendido. Entonces en este caso están funcionando correctamente los microswitches. Vamos a volver a conectar porque muchas veces hace falta contacto y ya con el movimiento vuelven a trabajar. Checamos que sigue fallando. Desconectamos los sensores térmicos, que es este de aquí. Este nada más trae un sensor térmico, el cual está trabajando, está pasando, tiene continuidad, está pasando. Lo que procedemos a checar es la línea del transformador, que es la tarjeta. Ahorita esto. Bueno, ahorita ya encontré la falla. La falla es que está dañada la tarjeta, estaba pegado este circuito, es el que le manda el paso al transformador. Entonces voy a conectar esto. Se quedó pegado entonces queremos que si vemos que esta pieza ya está trabajando, ahorita hay que reemplazarla. Por lo general se descompone el magnetrón, muy raras veces en que el diodo, casi nunca se descompone el transformador, el térmico por lo general tampoco, el fusible muy seguido, los microswitches también son muy comunes y la tarjeta que es bastante común. Entonces ahorita la voy a conectar. Ya la conectamos y ya la prendemos y vamos a hacer una prueba de 1 segundo.
Otra prueba de 2 segundos. Vamos a ponerlo bien. Ahí está. 3 segundos. Vamos a ponerle agua. Ponemos un topper con un poco de agua. Ya encontré la falla, pero hay que ver qué piezas dañó al fallar. No crean que nada más encontré la falla y ya está. No, muchas veces se dañan piezas por lo que son circuitos en tándem. Entonces hacen una serie de descomposturas. Voy a poner 30 segundos, lo cual estoy viendo eso que el transformador está trabajando con mucho ruido. Bueno, pues acabo de checar, lo acabo de sacar, no está calentando nada. Quiere decir que se dañó el magnetrón también. Físicamente puede ser que se vea bien, marcando también los valores allá a medida, pero muchas veces hace falta la detección más física, lo cual que no lo quiero despegar ahorita. Lo que vamos a hacer va a ser probarlo así, sin el magnetrón, a ver si hace ruido. Si no, quiere decir que nos dañó 2 piezas. Si nos daña 2 piezas, ya no es muy recomendable invertirle, ya que es bastantito lo que se invierte. Ya está haciendo un ruido más normal, más estable. Lo que va a proceder va a ser a quitar esta pieza. Bueno, pues ahorita que ya lo quité, me estoy dando cuenta que sí está bastante dañado. Miren, esto ya sale, esto no debe de salir, ya está mal. Estas láminas están bastante pegadas, no deben de estar pegadas, están sueltas. Y lo principal, a ver si lo puedo mostrar, no creo, pero así está, miren, lleva 2 imanes, los cuales son redondos, y ya está partido el imán, ya está partido. Entonces este magnetrón ya no sirve, hay que reemplazarlo. Bueno, vamos a reemplazarlo y vemos cómo va el progreso. Bueno, pues ya hemos cambiado esta pieza. Ahora vamos a ver qué tal trabaja. Bueno, miren, esta lámina que les dije que que le iba a sustituir, no se la voy a sustituir porque ya la modifiqué. Aquí entra lo que es técnico y todo eso, ¿no? El magnetrón ya está trabajando, ya está bien, ya está armado. El transformador está bien, ya lo chequé voltaje, chequé todo, está trabajando. Yo se los enseño a modo de que no tengan mucha herramienta y lo puedan hacer fácil. Si son técnicos, ya sé que hay mucha más herramienta, hay cosas mejores, hay aparatos que directamente lo conectas y te dices si está bien, si está mal. De hecho yo tengo uno, yo lo armé. Se arma con circuitos electrónicos. Bueno, vamos a probarlo. También espero que, pues, ahorita que voy a empezar a subir videos de este tipo de cosas, pues suscríbete a mi canal, dale me gusta, comenta algo interesante o algo constructivo que quieras
comentar o ampliar el tema, ya que voy a estar subiendo videos sobre cosas que puedas reparar tú mismo, desde refrigeradores, lavadoras, licuadoras, hornos, microondas, tostadores, planchas, todo ese tipo de cosas que tú puedas arreglar en tu casa, y cosas también de electrónica. Puedo agregar, no sé, cosas sobre computación, como armar una computadora, todo lo que es relacionado a electrónica en PC y línea blanca. Bueno, vamos a probarlo. Te recomiendo que te suscribas a mi canal, ya que si te suscribes te puedes ahorrar muy buen dinero en todo ese tipo de reparaciones en tu casa, ya que sí te cobra bastantito. Por ejemplo, un microondas que no es muy fuerte, se puede decir, pues te puedes ahorrar 400, 500 pesos en dinero mexicano. Si aprendes a reparar, no sé, una lavadora, te puedes ahorrar hasta 3,000 pesos. Entonces, todo eso te conviene, ya que hay mucho técnico que ya nada más está abusando de la gente. Entonces, yo soy técnico, tengo mi taller, pero ya veo que mucho técnico abusa de la gente. Entonces prefiero compartirles esto, y quien tenga la oportunidad de hacerlo, pues se puede ahorrar un buen dinero y pues ahora sí que salir adelante en ese aspecto. Vamos a darle inicio, 30 segundos. Eso que vibra no es el transformador, es el plástico. Como todavía no está armado, entonces hay vibraciones del plástico. Vamos a dejarlo que trabaje. Vamos a checar. Esta pieza, como les digo, el magnetrón es el principal que se daña. Si no te calientas, el magnetrón. Entonces ahorita nos pegó por casualidad el transformador. Checamos. Ustedes no sé si lo puedan ver, pero está caliente el agua. Miren, a ver si es que, miren, le voy a poner otros 10 segundos para que se alcance a ver, para que vean que no les estoy mintiendo, si no van a decir que no, pues es que capaz de que no sirvió ni nada de eso, ¿no? Las reparaciones son muy fáciles de hacer, y pues nada, suscríbete al canal y podrás reparar tus cosas tú mismo. A ver, esperamos que avance un poquillo. Estaba pensando en cortar el video, pero lo voy a subir una sola parte, ya que pues yo también buscando videos en internet y todo, como que es molesto que estén en dos partes. Ahora sí, es que no se va a alcanzar a ver, pero bueno, ahí está. Ahí recargado a ver si alcanza a ver más, ahí recargado en cristal. Está el vaporcito del agua. Que en el vaso está bastante caliente. Y bueno, pues espero que les haya gustado, y nos vemos en el próximo video de Reparando Uno Mismo. Pues nos vemos hasta la próxima. Bueno, ya estamos de vuelta de nuevo. Se me olvidó darles el kit de armado de tapa, ya que luego se les complica mucho. Esta pieza entra así en diagonal a 45 grados sobre la ceja que tiene, y se baja, perdón. Ya que está, se mueve hacia adelante, y esto ya cierra. En los laterales quedan como unas alas abiertas. Lo que hay que hacer es, en esa esquina, presionar esto, jalarlo hacia atrás y pegarlo. Ya que está pegado, se cierra, para que no se abra, porque si no lo hacemos así, de enfrente va a quedar destapado, miren, o sea, de sus llaves. Hay que apretar aquí, jalar esto hacia atrás y cerrar esto. Para que no se les vaya desarmando, van poniendo de una vez los tornillos. ¿Vemos? Y hacen lo mismo del otro lado, miren. Ya que tienen práctica, le hacen un jalón. Bueno, y ahora sí está el resultado final. Un microondas que no servía, trabajando, sin ruido, y ya está armado. Entonces, pues dale like y suscríbete.
Nos vemos, ahora sí, bye.